Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel aku, Rizka. Hai guys, jangan lupa untuk di like, comment, share, dan subscribe. Ingat, semuanya gratis ya guys. Hari ini aku mau unboxing. Yeay, ini aku udah buka ya guys. Aksesoris dari Batam. Nah, langsung aja. Sebelum aku mulai videonya, boleh dong di like, comment, share, dan subscribe. Dan jangan lupa dinyalain bel notifikasinya agar kalian tahu seputar update video aku guys. Oh iya, jangan lupa ya di add Instagram aku di sini guys, oke? Nah, barang pertama aku beli dot. Iya, aku tahu ini no. Tapi ini untuk babyku guys. Itu lucu banget karena babyku udah mulai empati. Aku beli ini tuh dot untuk buah. Kayak gini guys, itu harganya sekitar 15.000 atau berapa, nanti aku taruh detailnya di sini ya guys. Nah ini itu dibuka guys. Nah kayak gini, nanti buahnya ditaruh di sini, ditaruh gini. Nah si babynya ini ngenyotnya itu dari sini guys. Nah itu ada banyak batu warna, aku milih warna biru. Ini tuh bagus sih bahannya, kayak gini, detailnya kayak gini nih guys. Nah ini tuh ada bolong-bolongnya gitu tuh. Nah next aku punya guys, apa dulu ya, yang gede dulu, jepit rambut. Ini tuh aku beli murah-murah banget guys, nggak sampai 20.000 lah, nggak sampai. Tuh, ini tuh ada 3 warna, pink, biru, hijau. Aku milih yang pink. Di detailnya nggak ada yang cacat sih guys. Tapi yang ini aku pikir itu harga berapa gitu, itu isinya 3. Karena ada yang modelnya kotak kayak gini, terus ada yang lonjong dan macam-macam. Ternyata 1 doang. Baca. Ya tapi nggak apa-apa lah ya, kayak gini. Oke, next aku punya cincin. Oke, ini dari luar negeri ya guys. Nanti aku taruh di sini ya. Nah ini kayak gini guys. Nah, coba lihat. Nah, kayak gini. Ini udah dipakai. Bahannya itu ya sama lah ya kayak cincin-cincin biasa, tapi nggak ada yang lecet sih guys. Permatanya juga masih awet 2. Oke, next aku punya cincin lagi. Kayak gini. Ini mahkota. Nah, ini tapi agak gede sih ya. Kayak gini. Sama bahannya dan gak ada yang cacat sih guys. Oke, next aku punya gelang. Kayak gini. Gelangnya dia modelnya kayak gini guys. Ini modelnya pita, ada yang model love. Terus warnanya juga ada yang gold sama silver. Aku milihnya yang gold. Kalau dipakai kayak gini guys. Nah, oke, next. Nah setelah itu aku juga punya 1 paket lagi nih guys dari Shopee. Ini dia paketnya. Ini itu kain sequin. Kalau kalian ada yang belum tahu, kain sequin itu kayak gini guys. Nah kayak gitu. Ini tuh biasanya untuk di belakang layar, di background itu yang biasa-biasa untuk YouTuber atau untuk foto-foto yang kekinian gitulah. Ini kita unboxing. Oh ya, ini itu per meternya itu 35.000 guys. Nah aku beli 2 meter jadi harganya 70.000. Dan ini pengirimannya itu dari Salatiga. Nah dari Salatiga itu kira-kira ongkirnya itu 30 ribuan lah. Oke, kita langsung aja buka ya. Aku pilih yang warnanya silver
dot hitam, karena aku mau yang silver aja tuh nggak ada, jadi ada silver dot hitamnya. Ini cepet sih, nggak sampai 5 hari. Nah kayak gini guys, yang kalau youtuber tuh make untuk backgroundnya gitu kan, karena kan aku masih background kayak gini, jadi aku beli. Wah bagus ya, aku beli 2 meter guys. Dia detailnya itu sebenarnya kayak gini deh, ada pahit-pahit gitu yang dinamain sequinnya itu. Nah pahit-pahitnya ini guys, sequin guys. Nah ini yang bulat-bulat ini namanya sequin. Kalau belakangnya nggak ada pahitnya, depannya aja. Coba aku pasang di belakang ya guys. Nah kira-kira kayak gini guys kalau dipasang. Ya ini belum maksimal ya guys, karena ini masih pakai kayak disorotin gitu, karena aku belum bikin stand gitu. Mungkin next video aku bakal bikin tutorial masak ini. Oke? Nah nanti untuk linknya aku taruh di deskripsi box ya. Nanti untuk linknya aku taruh di deskripsi box ya. Oh no! Box ya. Ini copot dong. Oke, aku bakal nunjukin kalau aku foto pakai background ini. Nah, itu dia kira-kira fotonya, bagus kan? Segitu aja video aku hari ini, semoga bermanfaat untuk kalian. Dan untuk kalian jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Jangan lupa dinyalain bell notification-nya agar kalian tahu sekitar update video aku guys, oke? Dan jangan lupa add Instagram aku ya di sini. Bye bye. Taki taki rumba.